Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу». Имҩаԥысит 2025–2026 аҵарашықәсазтәи аҵара аминистрра раԥхьаӡатәи аколлегиа. Ишьҭыхыз азҵаара хадақәа ируакын шықәсқәак раԥхьа аус зыдулаз ашкол қәранӡатәи аҵара апрограмма. Иара шьақәыргылоуп иҿыцу анаукатә еихьӡарақәеи ишьақәгылахьоу атрадициатә ԥышәеи шьаҭас иҟаҵаны. Ашкол қәранӡатәи аҵара апрограмма аус адуларазы иаԥҵан аусуратә гәыԥ. Дара иахьатәи ахәыҷқәа аҵарахьы аинтерес дыркразы ҳаамҭа аҭахрақәа ирықәшәо апрограмма аҭахижьҭеи акрааҵуеит ҳәа азырыԥхьаӡоит. Аԥсны аҵара аминистрра раԥхьаӡатәи аколлегиаҿы ашкол қәранӡатәи аҵара апрограмма шьақәырӷәӷәан. Абри ҳалацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу» аҿы. Ишәсырдыруеит ҳасасцәа. Апедагогикатә институт аҭҵаарадырратә усзуҩы Римма Уасил-иԥҳа Гагулиа-Џьениа. Аҵара аминистрра аспециалист хада Аида Жьоржь-иԥҳа Минаиа. Апедагогикатә институт аҭҵаарадырратә усзуҩы Маиа Иура-иԥҳа Хәылбаиа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет арҵаҩы, аметодист Хатуна Леуа-иԥҳа Кәасиа, ахәыҷбаҳча «Ашьхыц» аметодист Асмаҭ Сергеи-иԥҳа Чуаз. Зегьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит ҳдырраҭарахь. Аханатә ишысҳәаз еиԥш, нас, сынтәа уажәшьҭа ишьақәырӷәӷәаны, нас, раԥхьаӡа акәны апрограмма ҿыц ахәыҷбаҳчақәа рзыҳәаны иалагалоуп. Абри апрограмма уажәшьҭа хышықәса ҵуеит аус адышәулоижьҭеи, нас иахьынӡаздыруа ахәыҷбаҳчақәак рҿгьы иара ԥышәарак аҳасабала иахыжьын, иара ҳдырраҭараҿгьы зныкымкәа ҳалацәажәахьан. Шәазааҭгыларц сҭахуп, нас, абри апрограмма гәыцә хадас иамоу, насгьы аҿыц азнеишьақәа ҳәа ҳазлацәажәо иалажәгалаз ҳаамҭа аҭахрақәа иабанӡа? Раԥхьаӡа иргыланы исҳәар сҭахуп, абри ашкол қәранӡатәи аҵара апрограмма ҿыц ацәыргара, ашьақәырӷәӷәара аҭахижьҭеи акыр ҵуан. Ари акрызҵазкуа хҭысуп ашкол қәранӡатәи аусзуҩцәа зегьы ҳзы. Ҳазлацәажәо апрограммаҿы ихадоу, гәыцәсгьы иамоу, Аԥсны аԥсуа жәлар рдоуҳатә культура, рҷыда ҟазшьақәа, ртрадициақәа, рқьабзқәа инақәыршәаны, иахьатәи ахәыҷы Аԥсны аҳәынҭқарратә тәылауаҩ иааӡара ахархәара аҳҭоит апрограммаҿы ахәыҷы ихаҭара ашьақәыргылара иазынархо азнеишьа. Ари азнеишьа ахәыҷы инаҭоит алшара, иара иҵараус аҿы агәҭадгыларатәы, иара иҵараус далахәхаратәы. Араҟа ааӡаҩ лзы ихадоу ахәыҷы дивагылароуп, ахәыҷы дымҩақәылҵоит. Илҭоит алшара имала адырра арҳаразы. Ҿырҳәала идцалан акәымкәан, дырхәмаруа, ахәмарратә форма аҭаны лҵараус, ахәыҷы иҵараус аиҿкаара. Иара уи аамҭазы ари аҩыза адгылара аниоулак, ааӡаҩ лҟынтәи, ихы иаҳа дақәгәыӷуа дҟалоит. Ихы иааирԥшыртә, иаҳа иҵегьы алҵшәа бзиақәа ааирԥшыртә аҭагылазаашьа изаԥылҵоит. Иара уи иныруеит, ҳәарада. Убри ихаданы иалышәкаауеит абри апрограммаҿы. Апрограммаҿы гәыцәны иалсуеит. Римма Уасил-иԥҳа, иацышәҵар ҟалоит абри азҵаара. Нас аҿыц программаҿы, нас аҿыцра, аҿыц знеишьақәа иадаагалаз, нас, ҳара ҳазлахәаԥшуа ала, ахәыҷы абызшәа ашьҭкаара изымариахо. Ижәдыруеит, апробациа ҳасабла Гәдоуҭа хәыҷбаҳчак аҿы иаҳхажьит иара апрограмма. Анаҩс, 24–25-тәи аҵара шықәса азын, Аԥсны зегьы уи апрограммала аус адаулон, Гәдоуҭагьы аус адалон. Аԥышәаҿы излаҳбаз ала, абызшәа ирҵара иаҳа иармариоит апрограмма. Иарбан изырмарио? Абри аҿыц азнеишьақәа. Уа уажәы аус адызулаз шьҭа ирдыруеит, аҿыц технологиа, иаҳҳәап, ашьыжьтәи аикәша, ахәылбыҽхатәи аикәша, ицәажәо аҭӡы, уа ахәҭақәа ыҟоуп, сара сааит, абри зегьы ахәыҷы ихаҭара ашьақәыргылара иацхраауеит, насгьы абызшәа ашьҭкаара иаҳа изымариахоит, ижәара арҭбаауеит. Абри азын иара аԥышәаҿгьы иаҳбеит, нас иара апрограмма аус адызулозгьы ҳа ҳауп, аԥышәаҿгьы аинтерес ҳаман, абри ҳхәыҷқәа абызшәа злазымдыруа ала абра ҳрыцхраап, абри ацхыраара абра иҟалеит, иара аԥышәаҿгьы ҳнарбеит, ашьҭкаара иаҳа ирзымариоуп. Хатуна Лео-иԥҳа, Гәылрыԥшь араион аҿы ахәыҷбаҳчақәа рҿгьы абригьы, нас, аԥышәарак аҳасабала иахыжьын, лкаақәас иҟашәҵои, насгьы ииашаҵәҟьаны апрограмма ҿыц алҵшәа амоуп ҳәа ишәыԥхьаӡома, зегь раԥхьаӡа иргыланы абызшәа апроблема злаҳамоу ала абызшәа аганахьала, нас ихадоу ахәыҷы ихаҭара ашьақәыргылараҿы? Иҭабуп азҵааразын. Иашоуп, Гәылрыԥшь араион ахәыҷбаҳчақәа рыхәыҷбаҳчакгьы апробациа аҳасабала ирызнаган ари апрограмма. Уи даараӡа ҭакԥхықәрала иазнеит ахәыҷбаҳча анапхгаҩы, ахәыҷқәа, ааӡаҩцәа роума, аха аԥхьа иргыланы исҳәарц исҭахуп ахәыҷқәа ишрыдыркылаз. Ари аҿиара ааӡара апроцесс ахәыҷы иаразнакала идикылеит, избанзар ахықәкыс иҳамаз ахәыҷы ирхәмарны, ирмарианы изнагара. Агәыԥқәа зегьы-зегьы ахәыҷқәа иҟоуп, аурыс гәыԥқәа ахьыҟоу, аха уаагьы мчыбжьык ахь ҩынтә иалаган абызшәа рызнагара. Абызшәа здыруаз арҵаҩы ирызналгон лара, аха иззымдыруаз хаҭала арҵаҩы днеины, ахәыҷқәа рыхәмарны, лабҿаба ҭхархәақәа рхы иархәаны, убыс аус адырулон шықәсык аҩныҵҟа. Шықәсык аҩныҵҟа ҩынтә абас асеминарқәа реиԥш ахәыҷбаҳча алакә аҿы ҳаизеит, аҵара аҟәшагьы даараӡа ацхыраара ҳалҭеит, адгылара ҳалҭеит, убри апрограмма алыҵшәа зеиԥшраз иагу иабзоу ҳалацәажәон, ҳара иаҳнарбеит, уи зегьы-зегьы ҿыц аус анадулаз, ушьҭа ишьақәырӷәӷәоуп, убри аҭыԥқәа зегьы ириашаны, убыс ирҿыцны ирыдгалахоит уажәы сынтәа, убри ала аус руеит. Абызшәа аганахьала ишәҳәо, уажәы иаҳҳәап, уаанӡа даҽа системак аманы ахәыҷқәа ирызнаҳгозгьы абызшәа, уажәы зынӡаскгьы ахәыҷы изгәаҭаӡом абри аус шауа. Ари лабҿаба ҭхархәа, амаҭәароума, асахьоума, зегьы-зегьы иара ахәмарраҵас ицәажәоит. Иахьа иашоуп, абызшәа абри амала, абри ала уаҳа акагьы ацҳамҵар, абызшәа зегьы бызшәала иҳарцәажәоит ҳәа ҳҳәар уи мцуп, аха актәи ашьаҿа иҟаҳҵаз сара сгәаанагароуп исҳәо, алыҵшәа бзиа ауеит. Асмаҭ Сергеи-иԥҳа, иацышәҵар сҭахуп, шәара сынтәа нас иҿыцны ишәыдыргалеит шәхәыҷбаҳчаҿы, усума, мамзаргьы шәаргьы? Ҳаргьы зегьы есҿакны ахәыҷбаҳчақәа зегьы ақалақь аҩныҵҟа, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа зегьы аҵара аминистр ишҳадырҵоз еиԥш, зегьы ишрыдырҵоз ҳаргьы ҳадаҳкылеит. Исҳәар сылшоит, ақәҿиарала иҳаҩсыз аҵара шықәсаҿы иҟаҵоу рацәоуп ҳәа. Аҵара аминистр иҳадыргылаз анаҩсаны ааӡаҩ методисти дасу хәыҷбаҳчақәа рҿы ахарҭәаарақәа ахьаҭахыз ыҟан, нас уи ҟазарала узнеиуазар, уа ҽаунарбоит, ҳаилаӡҩеит, ҳара ҳгәыԥ аҿы иҟоуп, ҳара ҳхәыҷбаҳчаҿы иҟоуп аурыс гәыԥқәа ҩба, аԥсуа гәыԥқәа хԥа. Зегьы нас ишрықәнаго еиԥш ала еиҿкаауп. Иахьазын ҳара аҿыц апрограмма зегьы, ахәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы еиԥш, ҳаргьы ҿыц иашьашәало амш еихша ҳамоуп, аԥхьаратә сеткақәа ҟаҵоуп, уажәшьҭа иаҳзымариоуп иаҳа уи апроцесс алаӡҩара, аиҿкааратә етап ҳашьҭахьҟа инхеит ҳәа ҳҳәартә ҳаҟоуп, избанзар ицәажәо аҭыӡқәа еиҿкаауп, ааӡаҩ еиҳа нас илбарҭахоит, уажәшьҭа аҩбатәи аетап еиҳа имариахоит, ари, ишԥашәасҳәари, иалаӡҩеит дара рхаҭа апрограмма, аха аҟазара аганахьала ааӡаҩ еиҳа инлыгӡо аетап уажәшьҭа иаатуеит, избанзар, атеориа иадҳәалаз аус аныҟауҵа ашьҭахь уажәшьҭа дара раԥхьаҟа иҟоу абри аинтеграциа ҳасабла рзыҟаҵарақәа иҟарҵараны имҩаԥыргараны иҟоу есыҽнытәи, мчыбжьытәи аусхкқәа рҿы абраҟа лара лҟазара зегьы лхы иалырхәароуп. Нас, исҳәар исҭаху, ашьыжьтәи ахыкәша, ахәылбыҽхатәи ахыкәшақәа урҭ шьҭа иҭышәынтәалеит ахәыҷбаҳчаҿы, избанзар, уи есымша иҳамазоуп, ааи, аха ара иҿыц апрограмма алшара ҳнаҭеит алабҿабатә хархәага хәмарра ҳасабала иалагыланы ахәыҷқәа ржәар арҭбаара. Иҟаҵоу маҷӡам, ари апрограмма хымԥадатәиуп, избанзар иахьатәи ахәыҷбаҳча адунеи зегьы ирку программоуп, аинтеграциала еиларсатәуп азыҟаҵарақәа зегьы, урҭ џьаргьы ицаӡом, рхыԥхьаӡарақәагьы нхоит, зегьы нхоит, аха ааӡаҩ иахьа азыҟаҵараҿ даннеиуа, лара илылшароуп азыҟаҵара акы ҩ-хәҭакны аилаӡҩара, ахәыҷы дмырааԥсаӡакәаны аарԥшра, лықәкы анагӡара. Аида Жьоржь-иԥҳа, иазгәашәҭарц исҭаху, нас, шықәсык ақалақь школқәа рҿы, нас, Гәылрыԥшь, иара убасгьы ахәыҷбаҳчақәа рҿы абри, нас, ԥышәарак аҳасабала игәашәҭон, уажәшьҭа ишьақәырӷәӷәоуп иара апрограмма, аха иҟазма, иаҳҳәап, жәалагала ҿыцқәак дара ааӡаҩцәа рганахьала? Абри апрограмма раԥхьаӡа, 2013-14-тәи аҵарашықәсазы иԥаҳшәо ҳалагеит Гәдоуҭа араион аҿы иҟоу ахәыҷбаҳчеи Гәылрыԥшьтәи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы. Аԥхьа урҭ рыла ҳалагеит. Уаагьы аусура иаҳнарбеит иҵегьы арҽеирақәак ахьаҭахыз. Уи нахыс Аҟәа ақалақь ахәыҷбаҳчақәа рызегьы ишьҭырхит ари апрограмма. Абарҭ, абри аамҭа иазыԥҵәаны апробациа ахьынӡацоз, иаҳбеит еиҭа иацҵатәу, иаҳа ихарҭәаатәу, иҵегьы арҽеирақәа ахьаҭахыз. Убырҭ зегьы азгәаҭаны, абыржәы аҵыхәтәаны иҳадаҳкылаз апрограмма ишьақәырӷәӷәо абарҭ азҵаарақәа зегьы иӡбаны, ирҽеины убыс еиқәыршәоуп. Уи аамҭа иаҳнарбеит. Уи азоуп иара апробациагьы заҭахыз, иагу иабзоу ҳбарц азы. Иара аҵыхәтәаны аметодистцәагьы еизаҳган ҳрацәажәеит, даҽазнык ргәаанагара ҳазҵааит. Џьара жәалагалақәак рымазар, ирҳәаратәы ҭагылазаашьа раҳҭеит. Убра нас иӡбан ари ушьҭа аҵыхәтәантәи апрограмма ушьҭа ишьақәырӷәӷәоуп, ишьақәырӷәӷәартә иҟоуп, ибзиоуп, аус ауеит, алҵшәа бзиа аиуеит ҳәа уа иазыԥхьаӡаны убас азҵаара ӡбан. Апробациа анаҟаҳҵоз ашьҭахь, асеминарқәа анҳамаз, убри аҟара акреативтә знеишьа роуит ааӡаҩцәа, дара рхатәы ргәаанагарала ирбоз еиҳа иахьеиӷьтәхаз, еиҳа иахьацҵатәыз дара ргәаанагарақәа рҳәон, дара иҳадыргалон. Убри азгәасҭар сҭахуп, избанзар ари убыс ҳазегь ҳаимадан, дара убри азы аҿыцрақәа аадырԥшуан, азҵаара ықәсыргылон схазын, изакәы ааӡаҩцәоу иҳамоу, рхы аус шԥадырулои, убра иазгәаҳамҭаз, дара иацаҳтәартә, убри азы алшара ахьҳарҭазгьы ауп, хаҭала зегьы аџьабаа збоз, апробациа ҟазҵоз иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Араҟа астудиаҿы иҟоу абри аусутә гәыԥ иалаз шәоуп зегьы, нас, аӡәы дагуп иахьынӡаздыруа. Нас, Маиа Иури-иԥҳа, шәара ахәыҷбаҳча акәымкәа, нас ашкол иаҳа шәадҳәалоуп, усоуп иахьынӡаздыруа, ашкол аҿы аус жәуеит, аха ари аусутә гәыԥ шәалан, шәгәаанагара еилыскаарц сҭахуп, насгьы абри иара апрограмма ахәҭақәа рыла еихшоуп, абри аиҿкааратә хәҭа аганахьала ишәҳәарц ишәылшои? Иҭабуп азҵааразы. Апрограмма нас ахәҭала ишоит, ишыбҳәаз еиԥш, апрограмма ахықәкытә ҵакы, аҵакытәи аиҿкааратә. Апрограмма аиҿкааратә хәҭахьы иаҵанакуеит ашколқәа рынӡатәи аҵаратә усбарҭақәа, ашколқәа рынӡатәи аусбарҭақәа русура аиҿкаашьа, ахәыҷбаҳчаҿы ахәыҷы иеизырҳара ахырхарҭақәа, аизырҳаратә хырхарҭақәа реилаҵара, инықәырԥшуа амш аихша, ахәыҷқәа ргәабзиара арӷәӷәаразы аусмҩаԥгатәқәа, абаҩрҵәыратә ааӡара аиҿкаашьа, арҵаратә ҭагылазаашьа аҟазшьарба, ахәыҷбаҳчаҿы аҵаратә ҭагылазаашьа аиҿкаара ицәажәо аҭыӡқәа, активтә центрқәа, шьыжьлатәи аиқәша, хәылбыҽхалатәи аиқәша, аҵара-ааӡаратә усура амҩаԥгараан амш аихша ахархәараҿы, абарҭ нас иааидкыланы шьыжьлатәи хәылбыҽхалатәи аиқәша, апрограмма анагӡара азнеишьақәа, аҵара-ааӡаратә ус амҩаԥгараан еилоу азнеишьа, апринципқәа, ара нас аизырҳаратә хырхарҭақәа реилаҵароуп нас хадара злоу, инықәырԥшуа азыҟаҵарақәа реихша, атрадициатә хҭысқәеи аныҳәақәеи рымҩаԥгара аҷыдарақәа, ахәыҷбаҳчаҿы аҭаацәеи нас ааӡаҩцәеи реимадара, ахәыҷбаҳчаҿы арҵаҩцәа русеицура аиҿкаашьа, абарҭ ахырхарҭақәа роуп аиҿкааратә хәҭаҿы иҟоу. Убас еиԥш иҟоу агәаанагара сымоуп, абарҭ ахырхарҭақәа, иара аҵакытә хәҭеи, ахықәкытә хәҭеи, абарҭ ахәҭақәа зегьы ахырхарҭақәа ишахәҭоу, нас, ааӡаҩ ахархәара анрылҭа, аха ааӡаҩ ахархәара рылҭартә еиԥшгьы аҭагылазаашьагьы лзыԥҵатәуп ааӡаҩ. Абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа анлоу, агәаанагара сымоуп ахәыҷбаҳчаҿы алҵшәа бзиақәа шыҟало, абызшәа аганахьала зегь раԥхьа иргыланы, нас зегьы убриоуп ҳазҿу, ҳхәыҷқәа рхатәы бызшәала ицәажәандаз, рхатәы бызшәала ихәыцындаз ҳәа, нас ҳус зегьы ҳнапы злаку аус хырхарҭас иамоу убриоуп. Нас ус еиԥш азгәашәҭеит, абри аиҿкааратә усқәа роума, хықәкы ҵакоума, нас иара апрограмма ахаҭа ааӡаҩ иналыгӡарц азыҳәан илымазароуп аҭагылазаашьа ҳәа. Деиқәшәома ҳааӡаҩ иахьа ишахәҭоу лпрограмма налыгӡартә еиԥш? Ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Апрограмма иқәнаргыло адҵақәа, аҳасабтәқәа зегьы рынагӡаразы, хымԥада, ааӡаҩ лҭахуп иқәнаго аҭагылазаашьа, иқәнаго ацхыраара лоуратәы. Илымазароуп алабҿабатә хархәагақәа, даара дбеиазароуп уи аганахьала, ахәыҷы ибла хызкуа асахьақәа, илымазароуп аметодикатә цхыраагӡақәа дымҩақәызҵаша. Уи аганахьалагьы аусура цоит. Ҳәарада, арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟагьы ҳхы иаҳархәон ацхыраагӡақәа иҭрыжьхьаз уажәраанӡа асахьақәа, нас изларылшоз ала, рҵараус иацхраауаз алабҿабатә хархәагақәа ма рхала инҭырхуазгьы аҟан аамҭа. Уажәы иахьа алшароуп аинтернет унҭаланы иуҭаху атема иадҳәалоу асахьак аԥшаара, аха ара ихадоу аԥсуа цәа зхоу аинтернет аҿы узыԥшааӡом. Убри инамаданы иахьа ицоит аусура абас аԥсуа цәа зхоу алабҿабатә хархәагақәа рҭыжьразы, асахьаҭыхыҩцәа адгаланы аусура цоит. Абарҭ ауаа апрограммаҿы иаҳәоит, акомплекс тематикатә план инақәыршәаны лара лусура шьақәлыргылоит ҳәа ааӡаҩ. Уи азын абарҭ атемақәа ирықәшәо алабҿабатә хархәагақәа лҭаххоит. Убарҭ атемақәа ирықәшәо асахьақәа реиқәыршәара иаҿуп, иҟоуп иҟаҵоу. Ахәҭак иҟаҵоу ыҟоуп, аха макьана иҵегь даара ирацәоуп иҟаҵатәу, рацәак аамҭа мгаӡакәа урҭ атемақәа зегьы рҿы ирыхәаша, ирыцхрааша алабҿабатә хархәагақәа еиқәыршәахоит. Алабҿабатә хархәагақәа инарымаданы аинтерактивтә материалқәагьы реиқәыршәара ҳаҿуп. Ус иаҳҳәап, Аԥсны ахсаала ахәыҷы ицәажәо, иахьа днақәыӷәӷәаны, илахҿыхны иҟоу аинтерактивтә материал аиқәыршәара апроцесс аус цоит. Ирацәоуп иҟаҵатәу, иҟоуп иҟаҳҵахьоу, ҳазхьӡахьоу, аха макьана аус макьана аус цоит, зыдулатәу маҷӡам. Иацҵарц исҭаху, нас, ааӡаҩ агәыԥ аҿы аҭагылазаашьа бзиа лзаԥҵаразы, ииашаны илҳәеит Аида Жьоржь-иԥҳа, нас, ахәмарратә формала имҩаԥылгара азын, уажә иаҳҳәап, амчыбжьтәи атема, мчыбжьык аҩныҵаҟа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа еилакны, идыхәмаруа, дрыцхәмаруа имҩаԥылгаразы ирацәаны алабҿабатә хархәага зылҭаху. Ааи, уи аматериал еизго ыҟоуп, еиҭарагь ҳаҿуп уажәы. уажәы Гәдоуҭа иара апринтерқәа рзааҳхәеит ахәыҷбаҳчақәа зегьы, уи аҵара аҟәша рхаҿы ирган, апринтерқәа рымоуп. Ааӡаҩ лара илҭаху атема аалырԥшратәы, асахьа аҭылгаратә аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵеит. Уигьы, нас, уигьы имаҷуп, уигьы. Уажәы аҵара аминистрра уи аҵыхәала аус цоит, уаагьы иҟалоит. Уаагьы еиӷьхоит. Сара хәҷык агәынамӡара зласымоу абри аҭагылазаашьа, ааӡаҩ бзианы аус луратәы аҭагылазаашьа лоуратәы, ахәҷы рацәа ахьыҟоу, ыҟоуп ахәыҷбаҳчақәа. Убра ахәыҷқәагьы рыцҳауп, лара ааӡаҩ лусурагьы хәҷык иаруадаҩуеит, избанзар, ахәыҷы рацәа дахьыҟоу, ари хаҭала азнеира лзыҟаҵару, 30-ҩык, 35-ҩык ахәыҷы ахьыҟоу, нас уажәы Аҟәа ихыҟақәа ыҟоуп, уи аҭагылазаашьа цәгьоуп, уи ааӡаҩгьы дрыцҳауп. Нас аԥышәа иаҳнарбоит, агәыԥқәа рҿы ахәыҷы иахьа иааиуа ҷыдоу знеишьа зҭаху, агәыԥ аҿы аӡәы-ҩыџьа аныҟала, ааӡаҩ лусушьа убригьы иаруадаҩуеит. Иаруадаҩуеит. Уи иҷыдоу азнеишьа иҭатәуп, аамҭа еиҳа изԥҵәатәуп, уахь ааӡаҩ дананага, егьырҭ ахәыҷқәа ирыгхаргьы ҟалоит. Нас уи аҭагылазаашьа сара издыруа, ҳа ҳраион аҿы ахәыҷбаҳчақәа сахьрылоу избоит, иҟаӡам хәыҷбаҳчак убас ахьысҳара змоу ахәыҷы дахьыҟам. Иҟоуп. Убри ааӡаҩ лусурагьы иарманшәалаӡом, иаруадаҩуеит. Абрагьы, нас, уи иахьа иҟалаӡом, аха убригьы азҵаара ашьҭыхны аҳәынҭқаррагьы аӡбарак ааҭатәуп убригьы. Иаҳҳәап, араион цыԥхьаӡа иара инклиузив ҳамҳәои убажәы, убри ахәыҷқәа еидызкыло хәыҷбаҳчак, убра иаҭаху аспециалистцәа зегь ҟалароуп. Баша хәыҷбаҳча уа иауӡом. Уа адефектолог даҭахуп, алогопед даҭахуп, уа аԥсихолог даҭахуп. Иахьа уи дыпроблемоуп, нас, аус иҟоу ахәыҷы. Аха уаҵәгьы уи дыпроблеманы даанхоит, аус идҳамулар, ҭаҳамгар убрантәи. Убри азын, нас, ааӡаҩ аҭагылазаашьа бзиа лаҳҭозар ҳәа анаҳаӡбо, ианаҳҳәо, ҭышәынтәалазароуп, ахәыҷқәа мыцхәы иҟамкәа иақәнаго 20, 25-ҩык еиҳамзароуп, насгьы, нас, иҷыдоу агәабзиара змоу ахәыҷы убригьы ицклаԥшны, убригьы убра, иаргьы ахәыҷы игымхаратәы, аус иҟоу ахәыҷы игымхаратәы, ацхыраара иҭаразы аспециалистцәа ахьыҟоу ахәыҷбаҳчак убри иазыӡбатәуп. Уи иашаҵәҟьаны ипроблемоуп, аспециалистцәа даара имаҷуп. Уи ала ҳцәажәаӡом, иара имаҷны иаҳҳәоит, аха ҳара аԥышәаҿы иҟоу ҳара иаҳбоит аҭагылазаашьа. Насгьы есышықәса еиҳа ахыԥхьаӡара еиҳахоит. Ҳгәы иалоуп убри. Ахәыҷқәа уи мзызс иамоу сара исызҳәаӡом, сара сҳақьымӡам, амзызс иамоу сыздырӡом, аха еиҳа ҳнаскьацыԥхьаӡа, урҭ абас иҟоу, иҷыдоу агәабзиара змоу, аҷыдоу ацхыраара зыҭатәу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Убри иазхьаԥштәуп, иазхьаԥштәуп. Ара иацысҵар сҭахуп, иара апрограммаҿы ари апроблема ҳара ус ҳзавымсӡеит. Иахьа ҳхәыҷбаҳчақәа алшара рымаӡам ас иҷыдоу азнеишьа зҭаху ахәыҷқәа ирыхәҭоу, ирықәнаго ацхыраара рыҭаразы. Уи азын иҟазароуп ахәыҷбаҳчаҿы квалификациа бзиа, иаша змоу акадрқәа ыҟазароуп, абарҭ ахәыҷқәа ирыхәо ауаҩы дыҟазароуп. Уи баша аԥсихологи алогопеди мацара уа иахәаӡом. Иҷыдоу ахәыҷқәа рзыҳәан аус зуа, иазыҟаҵоу, урҭ рыцхырааразы иазыҟаҵоу аспециалистцәа ыҟазароуп. Апрограммаҿы уи ҳавымсӡеит, маҷк ҳазааҭгылеит, аха уаҳа иаҳарбаз акоуп, ас еиԥш иҷыдоу ахәыҷқәа рзыҳәан ари апрограмма иаҭахуп адаптациа азура, аспециалистцәа ахьыҟоу ҳәа убас иаҳҳәоит. Ахәыҷбаҳчаҿы аҭагылазаашьа уаҩыза ыҟазар, ирылшоит абри апрограмма адаптациа зуны ахәыҷы иҷыдарақәа азгәаҭо ицхыраара, аха уи аспециалистцәа ахьыҟоу. Уи, ҳәарада, ари апроблема аӡбаразы иахәаӡом, апроблема иазыӡбаӡом, аха ҳавсныгьы ҳзымцаӡеит, избанзар еилаҳкаауеит ари азҵаара даара акыр шаҵанакуа, даара аӡбара зҭаху аус шакәу. Иара уи ахьгьы ҳнеиуеит, уи азҿлымҳара ҳамҭаргьы алшара ыҟаӡам. Иашоуп, иашоуп. Насгьы иахьа, нас, ус еиԥш иҟоу ахәыҷы мап ицәкрагьы ҟалаӡом, ахәыҷбаҳчахь днеироуп, ауаа дрылазароуп, аха иахәҭоу аспециалистгьы дыҟазароуп, уи ауп ихадоу. Ҳаиԥырхагамхааит ҳара. Иахьа абри аспециалистцәа рыҟамзаара иахҟьаны иара ҳаиԥырхагамхароуп, убриоуп, аԥырхага иаҳамҭартә. Ҳара ҳхәыҷбаҳчаҿы нас, уи зегьы ишыжәдыруа еиԥш, апроблема хабалак иҟоуп, аха 10-ҩык инареиҳаны абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит гәыԥк аҿы. Нас абас ианыҟала, ҵыԥх ҳаиҳабацәа адырра раҳҭеит, ижәдыруеит, нас, ишԥаҟаҳҵари, ҳуреиҳаны ҳҳәа-тиутор дықәҳаргылар ҟалома, нас, ихадоу азыҟаҵарақәа рҿы даԥырхагам ахәыҷқәа даргьы, нас, зегьы урҭгьы, нас, иалганы аҭагылазаашьа уада рыҭаны иҳамоуп алшара ҟаҳҵартә еиԥш, маҷк иалаҳгоит, иахьынӡазылшо ирыцуп, нас ианрылымшо инааԥсо, нас, асааҭ 12 рҟынӡа, сынтәа, нас, ҵыԥх аахижьҭеи иԥсы дықәҳаргылеит. Абас иҟоу аҭагылазаашьақәа хәыҷык ацхыраала, хықәкыла иалҭартә еиԥш аҭагылазаашьа аманшәаларазы дадҳаргылеит ауаҩы. Нас, уи шәара ишәылшартә шәыҟан, абас иҳаӡбеит, аха атиуторцәа, урҭ рҵара аҩаӡара хәыҷык иазктәуп, аҵара змоу, агәаҳәара змоу азанааҭ хәыҷык иҭҵаатәуп, иазыҟаҵатәуп, нас аус имаҷӡоу ашьаҿа ҟаҵоуп ҳәа иаҳԥхьаӡар ҳалшоит ҳхәыҷбаҳчаҿы, избанзар, 32-ҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу, ааҩык ахәыҷқәа, иуадаҩу ахәыҷқәа аналоу, ихадоу азыҟаҵараҿы ааӡаҩ лус анагӡара уадаҩхон. Анӡа исҳәахьан, аметодистцәа реилатәара еиҿкаан, ргәаанагара аилкааразы абри апрограммазы. Убра абри азҵаара цәырҵит. Азҵаара анцәырҵ, ус иҳәан, абарҭ ҳааӡаҩцәа, абас еиԥш ахәыҷқәа, аус шрыдулатәу, ирԥырхагамхартә ацхыраара шԥарыҭатәу, џьара знеишьак ҳзырбаша аӡәы ауаа ҳҭахуп анырҳәа, аҵара аминистрраҿы еиҿкаан асеминар. Асеминар мҩаԥыргеит аспециалистцәа, ааӡаҩцәа рзы, аха уажәтәила ҳара Очамчыра араиони, Гал араиони, Тҟәарчал араион ааӡаҩцәа рзыҳәан еиҿаҳкаан, имҩаԥаҳгеит абыржәы ааигәа урҭ асеминарқәа. Асеминарқәа хымш ицон, ааӡаҩцәа уа ирыман алшара, абарҭ рпроблемақәа аӡбаразы, ацхыраара рыҭаразы, ргәы иҵхоз рызҵаарақәа аҭак роуртә еиԥш аҭагылазаашьа рзыԥҵан, аспециалистцәа имҩақәырҵеит, идеилдыркааит ишизнеитәу ахәыҷы, иҷыдоу ахәыҷы. Ааи, уи ацхыраара дууп дара ааӡаҩцәа рзыҳәан ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Уи аус иацҵахоит, ақалақь аҿы араҟагьы имҩаԥгахоит. Егьырҭ араионқәа рҿгьы имҩаԥгахоит, планла иарбоуп. Азҵаарахь ҳаисырц сҭахуп, абри арҵаҩы, нас ааӡаҩ аҭагылазаашьа лымоума, иаҳҳәап, абри лапрограмма ишахәҭоу иналагӡартә еиԥш, шәхәыҷбаҳчақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу? Уи зегьы еиҿакны иаҳҳәоуп, уаанӡа ус шаҳуаз зегьы апринтерқәа измоу ахәыҷбаҳчақәа еиқәдыршәеит, қьаадла еиуеиԥшым аԥшшәы змоу, зегьы ишахәҭаз ирызнаргеит, аха исҳәарц исҭаху, досу иара итема иақәыршәаны аӡәы сахьа ҭихыр алшон, аӡәы имазеины џьара интернетк аҟынтә иҭигар, аха уи азҵаара уажәы иқәгылоуп, амаҭәар ирзаҳхәо уа иарбоуп, абыржәы аҵара шықәса иалагаз. Зегьы имазеихоит, убыс сара агәаанагара сымоуп, избанзар аизара ҳаман, уи азҵаара ықәҳаргылеит, аӡәы иусура аманшәалара азын ихәҭоу аматериал лмоур, маҷӡак илцәыцәгьахон. Аха цқьа уажәраанӡа зынӡаскгьы уи азҵаарак ықәыргылан иаҳцәыуадаҩуп ҳәа ус азҵаара ықәимыргылаӡеит, избанзар дасу иара ишилшоз ала, ахәыҷбаҳча анапхгаҩ лоума, аметодист лоума, зегь рызегь еицхырааны ус имҩаԥыргон, рҽазыҟаҵарақәа. Аҵара ҳҳәоит, аха ара аҵара акәӡам, ара хәмаррала аҿиара еиҳараӡак, ааи, абри аҿиара апроцесс аҿы ахәмаргагьы ухы иаурхәар ауеит, ақьаад аума, иҭаԥырҟоума, ахәыҷқәа даҽакала иазнеиуеит, ииашоуп, ирацәаны ицоит аматериал. Ирласны ицоит, убыс иуҳәар алшоит, аха ҳара адгылара ҳамоуп, сгәы иаанагоит, уажәы иҿыцу еиқәыршәоу аматериалгьы хәыҷы-хәыҷла иҳадыргалар, ицхыраагӡа рацәахоит, ааи, убысҟан иаҳагьы имариахоит азаҩ ахәыҷқәа рҿы аусура убыс. Апрограммаҿы лабҿабатә хархәагақәа усҟангьы аҭахын, ҳәарада, аха усҟан есыҽны иҿыцу атемақәа рыдыргалон. Уажәы апрограмма ҿыц аҿы темак мчыбжьык иалацәажәоит. Уажә иахьа идурбаз ахәмарга уаҵәы игәыхшәоит. Убри азыҳәан алабҿабатә хархәагақәа, ҳәарада, ирацәаны ирҭахуп. Саргьы иазгәасҭар сҭахуп. Нас иҷыдоу аҩнымаҭәагьы ахәыҷбаҳча гәыԥ аҿы раԥхьаӡа иргыланы еиҿкаатәхоит. Абри, избанзар, уи нас иаразнак имариа усӡам, аха ари апрограмма иара иадҳәалоуп, иҷыдоу аҩнымаҭәа агәыԥ аҿы иаҭаххоит, ааӡаҩ илымазароуп лара лхатәы компиутер, илымазароуп лхатәы апринтер, абарҭ анлоу, нас лпрограммаҿы зынӡа апроблема лоуӡом, аха уажә иҳадыргало зынӡа иҭабуп ҳәа ҳҳәар атәы ҳҟалоит, избанзар уи цхыраагӡа дуӡӡахоит, асахьақәа рыла ааӡаҩ уи иаҵанакӡом, лара уаҳа акагьы иацылҵаӡом ҳәа, иацылҵароуп, ара шәара ишәҳәеит саԥхьа, избанзар маҭәарк игәахәшәоит уи ааи, аха лхы илырхәаша раԥхьатәи асахьа хада анлоу, нас илзымариахоит. Асахьа уи идлырбо ахәыҷқәа зегьы изеиԥш сахьоуп, аха ара ихадоуп рызегьы ахәыҷқәа акакала акы карточка икыртәы ақьаад ҽыҭқәа. Убригьы атема иадҳәаланы. Ҳара иаҳҭахыми дызусҭазаалакгьы ибзианы ицәажәо, зынӡа изымцәажәо, уигьы аҭагылазаашьа иаҳҭароуп ихалаирхәратәы. Убри ихалаирхәратәы, аинтерес иоуратәы, иара итәы иара иоуроуп, инапы иакыроуп, иибароуп, дахәаԥшроуп, нас дахцәажәо дҟаҳҵароуп. Иацышәҵа нас даҽа зҵаарак. Убас азҵаара анцәырҵ, ҳара убыс иҳаӡбеит, мчыбжьык аҩныҵҟа зынӡаскгьы убри ҳхы иамырхәаӡакәа, експерименталтә ҳасабла ахәмаргақәа зынӡаскгьы ҳхы иаҳмырхәаӡеит, ақьаад мацара. Ахәыҷқәа ирбоз, агәыԥ аҩныҵҟа иҩнагылаз ала рхала еиҿыркаауан ахәмарра, рхала асиужетқәа еиҿыркаауан, аӡәы нас азҵаара иқәлыргылаз аҭак лхала иҟалҵеит, ахәыҷқәа алшара руҭар, рхала еиҿыркаауеит убри ахәҭа. Аиеи, рхала ирыӡбоит убригьы. Убри зылшарагьы експерименталтә ҳасабла мчыбжьык аҩныҵҟа иҳаман. Уброуп ааӡаҩ иахьилҭо алшара. Ихала адырра рҳараҿы, ихала иоуз адыррақәа рԥышәаразы. Есымша имазеины ианиуҭалак, ахәыҷы даҽакала дазнеиуеит. Егьи абас хәыҷык азҵаара ықәыргыланы абри азнеишьа, аӡбашьа иара идугалар ахәыҷы, амала еилуркаароуп. Нас иара убризы ахәмарра ҵакы аиҭоит, ихала иакәӡам уи зыӡбо, рызегьы еидгыланы, рызегьы еицыхәмаруа, убыс иара ахала ахы арҿиоит, убригьы иазгәасҭар сҭахуп, уи ус баша иҟаҳҵеит, аха ииашаҵәҟьаны иаҳа лыҵшәа амазшәа. Нас абраҟа убыс еиԥш азгәаҭоуп, нас абри апрограмма иацуп инықәырԥшу шықәсыктәи атематикатә план. Уи инақәыршәаны ааӡаҩцәа еиқәдыршәоит рхатәы амзартә тематикатә план ҳәа иазгәаҭоуп. Абри маҷӡак шәалацәажәарц сҭахуп иара. Атематикатә план аус ҳара иадаҳаулеит, имазеиу атематикатә план рыдаагалоуп. Инықәырԥшу ауп. Абри мызкы амчыбжьқәа ԥшьба амоуп, нас амчыбжьтәи атема ҳамҳәеи, атемақәа ԥшьба мызкы иҟоуп, иара убри инақәыршәаны инықәырԥшу атематикатә план еиқәыршәоуп, иара ираҳҭеит, ирымоуп. Аха убра азгәаҭа ҟаҳҵеит. Азгәаҭа убас иҟаҳҵеит, ахақәиҭра хәыҷык ааӡаҩцәа ираҳҭеит, аус зуа, аԥышәаҿы иҟоу. Иаҳҳәап, темак, убри ҳара атематикатә план аҿы ишаҳарбаз еиԥш, лара имҩаԥылгар, иаҳҳәап, илҭахӡам, иара заа хәыҷык имҩаԥылгар лҭаххар ҟалоит, мамзар анаҩстәи амчыбжь аҿы имҩаԥылгар лҭаххар ҟалоит, уи лара ахақәиҭра лымоуп, аха уи дацәхьаҵӡом, уи иаанагаӡом иара атематикатә план дацәхьаҵны уи атема аус адылуӡом, аха лара илзыманшәалазар, лара илҭахызар хәыҷык анаскьагара, мамзаргьы ԥхьаҟа, мамзаргьы шьҭахьҟа, лара лтематикатә план анеиқәлыршәо, убри иазгәаҭаны убра иалырбар ҟалоит, хәыҷык нас аԥсахрақәа алалгалар ҟалоит. Азин рымоуп. Азин раҳҭеит, убри аҩыза алшара рымоуп, ахақәиҭра рымоуп. Аха ҳара иаҳҭаху алҵшәа. Ашықәс, аҵара шықәса анҵәамҭазы иара ҳапрограмма иарбоу ақәратә, ақәра иарбоу, уажә иаҳҳәап, аиҵбыратәи, абжьаратәи, аиҳабаратәи агәыԥ аҿы ироураны иҟоу алҵшәа убри аадырԥшыроуп. Ари иарбанзаалак метод лара лхы иалырхәоит, атемақәагьы хәыҷык инаскьалга-ааскьалгар ҟалоит, ахақәиҭра лымоуп, аха дазаалгароуп ахәыҷы алҵшәақәа рҿы. Насгьы илылшароуп аинтеграциа азура. Лзыҟаҵара амш аҽны интеграциала ихадоу азыҟаҵарақәа ҩба еидҳәалара. Убраҟоуп уажәы амҽхак ҭбааны аҟазаратә усура дуӡӡа ахьыҟоу абри аҩны, абри ҳапрограмма аҩныҵҟа ҟазара дуӡӡа усны ҳаԥхьа ишьҭоу аметодистцәа, ааӡаҩцәа зегьы абарҭ ҳзыҟаҵарақәа роуп. Ахырхарҭақәа реидкылара, реидҳәалара, нас алҵшәа ахьыкылгара. Абарҭ хықәкылатәи азыҟаҵарақәа, нас ааӡаҩ еиҿылкаауа азыҟаҵарақәа, уа ашьыжьтәи амш ихшаҿын иарбоуп. Убри анаҩс ааӡаҩ еилылкаауазароуп, илдыруазароуп уи анаҩс ишцо анаҩстәи аус, аҵара-ааӡаратә ус шцо, ааӡаҩи ахәыҷқәеи реимадара абри атема аҩныҵҟа. Ашьыжь ахәыҷы аџьбаҳчахь данааи, инаркны ахәылбыҽханӡа ааӡаҩ убас лҵара-ааӡаратә ус ишьақәлыргылароуп, лтема илымои, ахырхарҭақәа ирызналгараны иҟои, иқәдыргыло аҳасабтәқәеи ақәки рынагӡаразы дазхәыцроуп, иарбан хәмарроу ара ианаало, иарбан знеишьоу лхы иалырхәаша уажәы, иаҳҳәап, иҿыцу адыррақәа анрылҭо, ҳәарада, лхы иалырхәоит еиҳараӡак азыҟаҵараҿы атрадициатә форма змоу азыҟаҵара, избанзар ара адырра ҿыцқәа рылҭоит, аха анаҩстәи лхы иалырхәароуп егьырҭ аформақәа, егьырҭ азнеишьақәа, акомплекстә зыҟаҵарақәа, интеграциа зылуазароуп, иаҳа аусхқәа рацәаны еилалҵароуп. Абри аилаҵароуп лара лусура аинтерес аҵазҵо, ахәыҷы игәы хмыршәаӡакәа, имыруадаҩӡакәаны дырхәмаруа ахәмарратә форма аҭаны, абри лқәкы зегь убра иналыгӡароуп. Лара илхамышҭуазароуп лара лхатә қәкы. Арҭ ахәыҷқәа ринтерес ахьгьы дагар ҟалаӡом зынӡа. Абри азыҟаҵара ҳҳәоит, нас, азыҟаҵара иазыԥҵәоу аамҭа зынӡа имаҷуп. Иара убра, убри ала мацара ахәыҷы идырра азҳарҳауоит, ижәарҿиоит ҳәа ҳҳәар, ииашаӡам. Ахәыҷбаҳчаҿы аусура, ахәыҷы данааи ашьыжь инаркны, уаха хәымҽхан дыргаанӡа зегьы ааӡагоуп. Ахәыҷы ааӡаҩ илҳәо зегьы, имҩаԥылго зегьы лара лтема иадҳәалоуп. Аида Жьоржь-иԥҳа изылҳәаз еиԥш, ахәмаррақәа имҩаԥылгараны иҟоу, нас анаиааираан дызклаԥшраны иҟоу ахәыҷқәа ахшыҩзышьҭра ахалҭо, дара експеримент ҳасабла даҽакы длырҟаҵаргьы ҟалоит, зегьы зхысҳәаауа иара адырра изҭо ахәыҷы азыҟаҵара мацарала иауӡом. Аус, ааи, аус ашьыжь инаркны хәымҽханӡа имҩаԥылго зегьы ахықәкқәа рымоуп. Убри ахықәкқәа зегьы иҭырҳәцаны лара ааӡаҩ убри аиҿкаашьа дақәшәар, адырра ҟамлар ҟалаӡом, ижәаргьы ззымҳар ҟалаӡом ахәыҷы. Даҽа зҵаарак. Уи аҭак исоуа иаразнакгьы издыруеит, нас абызшәа иадҳәалоуп. Ари апрограмма ус еиԥш азгәашәҭеит, аурыс гәыԥгьы аԥсуа гәыԥгьы еицырзеиԥшуп. Уаанӡа ишыҟаз сыздырам, ахәыҷбаҳчақәа рҿы нысхыз программак ыҟазма аурыс гәыԥқәа рзы, уаанӡагьы ус еицырзеиԥшын, усоума? Аха нас ус еиԥш азгәашәҭоит, алыҵшәоуп зегь раасҭа ихадоу ҳәа. Нас иҳалшома иахьа абызшәа аԥсыҽны издыруа, мамзаргьы зынӡа иззымдыруа, хышықәса ихыҵуеит, нас хышықәса рынахыс ауп ахәыҷы ахәыҷбаҳчахь даннеиуа, иаҳауа, еиликаауа, далацәажәо, ашкол ахь ишьҭра ахәыҷбаҳча аҟынтәи абри апрограмма убри зеиԥш алшара амоума? Сара сгәаанагарала, ахәыҷы изнаҳго зегьы аинтерес кны ианидикылалак, абызшәагьы аус ауеит. Иззымдыруа, зынӡа иззымдыруагьы ахәыҷы абыржәы аҽазыҟаҵара мҩаԥысуама, ҳахәмаруама, ахәыҷы аинтерес кны абра абас деизганы деидтәалан, рызегьы аинтерес ацыркызар, абызшәа аус ауеит, избанзар, апрактика иаҳасабала иаԥысшәахьеит, абри апрограммагьы аинтерес сымоуп, ахәыҷқәа абызшәа, ахәыҷы абызшәа издырӡом, аха абызшәа ишԥаизнаҳгари, ишԥаидҳарҵари, имариоу амҩа алхны, абас амҩахәасҭа хәыҷы еиԥш анылалан, ахәыҷқәа рызегьы еизганы хәмарраҵас, иара уара иҳәа, уара иҳәа акәымкәа, абри аинтерес анырклак, ахәыҷы дгылан дцаӡом, ахәмарраҿоуп сахьаҿу. Аинтерес ркуеит дара-дара, нас иацырҵо. Убри ишьҭыркааз аӡәы иҳәозаргьы, иацырҵо. Аамҭоуп хәыҷык иаҳҭаху, бызшәа аус ауеит, бызшәак ала ҳцәажәалап. Зегь реиҳа ихадоу бызшәак ала. Уи еилкаауп, нас убри азами апроблемагьы зцәырҵуа. Уи ааӡаҩ лара ԥсышәала драцәажәоит ахәыҷы. Бызшәак еиҳароуп ахәыҷы, бызшәак. Ани урысшәала ажәак уҳәошәа ахәыҷы ианибалак. Ахәыҷы дузжьаӡом. Иауазаап урысшәалагьы ацәажәара ҳәа, ааи, дузжьаӡом. Уцәажәала иҳәа, сара исҳәо ҳәа ҳахәыҷы ианиауҳәалак, мчыла идуцало ус ауӡом. Акгьы дикылаӡом ахәыҷқәа рыхшыҩ убриаҟара аҩаӡара амоуп ахәыҷы, абас уанизыӡырҩлак, иара иҟынтә ишьҭоукааша рацәоуп иахьатәи аамҭа, убыс иҿиоуп ахәыҷқәа, убыс иҟоуп иахьатәи аамҭаз. Ахәыҷқәа даҽакала ихәыцуа иалагеит, даҽакала ирбо иалагеит зегьы, абри мап аформа ирызнауго ахәыҷқәа даҽакала ирыдыркыло. Убри азын аӡәы бызшәак ала данцәажәалак, абри агәыбылра, абзиабара, аинтерес ахәыҷы ианиклак, убысҟан абызшәа иҿиоит. Уи сара агәра ганы сыҟоуп, избанзар, ахәыҷқәа рҿы аус сыман, уажәы адуцәа рҿоуп аус ахьызуа, аха издыруеит лызшәа шау. Асмаҭ Сергеи-иԥҳа, шәаргьы ус еиԥш агәаанагара шәымоума? Раԥхьаӡа иргыланы сара нас апрактика ҳасабала исҳәозар, исҳәар сҭахуп, аԥсуа гәыԥқәа рҿы дықәгылазоуп аӡәгьы ԥсышәала мацара ицәажәо. Рыҩыџьагьы аӡәы ааӡаҩ ианеицәажәа ԥсышәала, ахәыҷқәа ианрацәажәо, ахәыҷқәа баша ацәажәара зегь ԥсышәала ианраҳауа, нас хышықәса ахәыҷы иаҳауеит ҳҳәеит. Исҳәар алшома, нас раԥхьатәи ашьаҿа ҟаҵоуп, ҳхәыҷбаҳчаҿы иахьа иааҳартит актәи аиҵбыратәи агәыԥ. Иҟоуп, нас еиҳаб илҳәап уи зегьы иахьаарҭқәоу. Иҟаҵоуп убри ашьаҿагьы, избанзар, хышықәса инеиҳаны хәыҷы дҳамазар, аҵаратә-ааӡаратә процесс аҿы ижәаргьы, ихәыцшьагьы, избанзар, апрограмма иаҳку аԥсуа ҳәынҭқарратә шьаҭа аҭаны, ахатәы бызшәа интерес шьҭызхуа, ахатәы аԥсуа ҳәынҭқарра гәыласаны еиҿкаау программоуп. Уи ахәыҷы ԥшьышықәса дҳацзар, ихатәы бызшәа аҩаӡара ҳарнакуеит ҳәа иҳаԥхьаӡоит, ԥышәала иаҳа дҳадҳәалахоит ахәыҷы, иаҳа дазааигәахоит ииҳәо, иаҳа дазааигәахоит ашколтә система. Избан иаҳа алҵшәа азыҟалоит ҳәа агәаанагара изысԥхьаӡо, саргьы ус исыԥхьаӡоит. Избанзар, ҳара уажәы хышықәса зхыҵуа ахәыҷы дҳадҳкылоит ахәыҷбаҳчаҿы. Хышықәса зхыҵуа ахәыҷы ибызшәа шьақәгылахьеит. Урысшәала иҵазар ацәажәашьа, урысшәала ҷҷаҳәа дцәажәо дааит. Иа дыԥсыуазааит, аха иара абызшәа издырӡом, урысшәала дааит. Аха ҩышықәса зхыҵуа ахәыҷы дҳадҳкылазар, убасҟаноуп ицәажәара анышьақәгылоу иара, ҩбеи хԥеи рыбжьара, уа ахәыҷбаҳча ԥсышәала аус идуланы дгазар, нас ибызшәагьы иҿио иалагазар, нас уа ишьҭеимкаар ауӡом. 3 шықәса зхыҵуа иҳадаҳкылаз, уи абызшәа иҵахьеит. Иара апрограмма ишьақәыргылоуп 2 шықәса инаркны 7 шықәсанӡа ҳәа. Ақәратә гәыԥқәа зегьы уа иарбоуп, ахырхарҭақәа зегьы абарҭ ақәратә гәыԥқәа ирықәшәо, еиқәыршәоуп, аҵакытә хәҭаҿы уа иарбоуп зегьы. Иҳәатәуп, иара апрограмма аҳәынҭқарратә хәыҷбаҳчақәа рымацара ракәӡам иззынархо, апрограмма ззынархо ахатәы хәыҷбаҳчақәа змоу рзынгьы. Избанзар, иахьа абри аҩыза аҭагылазаашьа нас ахьыҟоу азы иахьа ҳзыдымкыло 2 шықәса ахәыҷқәа, 2 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа, ицоит зегьы ахатәы хәыҷбаҳчақәа рахь. Уа апрограмма аус ауа иҟаҵатәуп, избанзар, ҳхәыҷқәа урҭ ҳхәыҷбаҳчақәа рахь иааиуа роуп, ҳхәыҷқәа роуп. Убра ишьақәгылоит ржәар, аурысшәагьы рҵоит, даҽа бызшәакгьы рҵоит, аха абызшәа уаҵәҟьа хықәкыла дырҵара ҳәа уҩыза иҟаӡам уа. Убри аҟнытә, ушьҭа абри апрограмма ишьақәырӷәӷәо даргьы ахатәы хәыҷбаҳчақәагьы ишьҭырхроуп. Апрограмма иқәнаргыло ақәкқәеи адҵақәеи нарыгӡозароуп. Абри шьаҭас иргароуп. Уи дара уа ирымоуп алшара ихадырҭәаарц азнеишьақәа, даҽа знеишьақәак рыла, аха ихадоу апрограмма ҵакы иарбоу апрограммаҿы ирызнаргозароуп уа. Абри ахатәы хәыҷбаҳчақәа рзыҳәан изгәасҭар сҭахын, абри апрограмма дара рзынгьы ишхымԥадатәиу. Уажәраанӡа дазааҭгылеит, нас ҳхәыҷбаҳчаҿы иааҳартит ҳәа. Уи даараӡа ибзиами, алшара ахьыҟоу ахәыҷбаҳчақәа рҿы ирылшоит актәи аиҵбыратә гәыԥ аартра, иара убас азыҟаҵаратә гәыԥ аартрагьы. Гәылрыԥшь араион аҿы хәыҷбаҳчак аҿын, шықәсык аус аухьеит. Уи агәыԥ, актәи аиҵбыратә гәыԥгьы аус ауеит, азыҟаҵаратә гәыԥгьы аус ауеит. Иауҳашьҭхьеит актәи класс ахь ахәыҷқәа. Ирымоу алҵшәақәа ахатәы налиоуп ҳәа ирҳәозар акәхап. Аинтерес сымоуп, аиашазы, даараӡа. Убри алацәажәоит, нас, ахәыҷбаҳча аҟынтәи ахәыҷы иаразнак ашкол ахь даннеиуа, нас, дазыҟаҵан. Иахьа убри даараӡа атема шьҭыхны ирымоуп. Апробациа анаҟаҳҵоз уа ишырбаз ала, ахы инаркны аҵыхәанӡа абри апрограмма ҳақәныҟәарц ҳаӡбеит. Аҭакԥхықәра иргеит ахәыҷбаҳча Ҟәараса, убра аԥышәара еиԥш иҳадаҳкылеит аиҵбыратәи агәыԥ, азыҟаҵаратәи акласс. Даараӡа алыҵшәа бзиа ауны ахәыҷқәа ҳазгәдуны иаҳҳәартә ҳалшоит, актәи акласс ахь ицеит, алыҵшәагьы даараӡа ибзианы иаадырԥшит, убри аҟара рбызшәа аҩаӡара шьҭыҵит. Уажәы иҳадаҳкылеит ахәыҷқәа, аха маҷк уа атәым милаҭқәагьы ыҟоуп, азҵаара ықәдыргылеит, бызшәак ала ахәыҷы изеилкааӡом ҳәа, аха аҭаацәа рҟынӡа ирызнаҳгеит, иреилҳаркааит, абри асистема абас аус шаур акәу, нас аҵыхәтәан ахәыҷқәа алыҵшәа рдырра зеиԥшрахо ироуо ари азыҟаҵаратәи акласс аҿы иреилҳаркааит, егьиашаны ирыдыркылеит. Аԥсшәа, Ааи, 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 иҟоуп ахәыҷқәа атәым милаҭқәа уа, убри акласс аҿы ахәыҷы иахьҽазыҟаиҵо. Уи ахәыҷбаҳча аҩныҵҟа аиҳабыратәи агәыԥ аушьҭымҭацәа џьаргьы ицаӡом, ахәыҷбаҳча аҩныҵҟаҿы иаанхоит, азыҟаҵаратәи акласс аҿы убра рҽазыҟаҵоит. Уа хаҭала арҵаҩы ашьыжь инаркны асааҭ 1 аҟынӡа аус рдыруп. Нас ахәыҷқәа абри азыҟаҵаратәи аклассқәа рҿы ишыҟоу, егьырҭ ақалақь аҿы ишыҟоу еиԥш, убыс иоуҳашьҭуеит ахәыҷқәа аҩныҟа. Уи зҭаххо даара ирацәаҩхоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар абни 6 шықәса рнаҩс ахәыҷы шықәсык аҩны даанхон, нас. Хымԥада, зегь раԥхьа ара игылоу азҵаара алшара ахәыҷбаҳча иаиуратәы аҟаҵара. Ара ииашаны ицоит асистема. Ааи, актәи аиҵбыратәи гәыԥ инаркны аушьҭымҭа класс аҟынӡа ахәыҷқәа рызегьы-зегьы еимадоуп, асистема ииашаны ицоит, ахәыҷы даноуҳашьҭлак дазыхиоуп актәи акласс аҿы днеины, имоуп убри азы алшара. Ақәра гәыԥқәа зегьы ак-ак ихеибарҭәаауеит. Ихеибарҭәаауеит. 5 шықәса ус идулоуп, нас алҵшәа шԥаҟамлеи? Иара изықәныҟәои? Абас еиҭах убри агәаанагара сымоуп сара, абри аиҿкааратә ахәҭаҿы аҭаацәеи ааӡаҩцәеи убри аусеицура даараӡа ихадароуп, избанзар уаҟа ирбоит дара рхәыҷқәа ишрацәажәаша, нас убрагьы алҵшәа бзиа аанарԥшуеит абри абызшәа аганахьала. Аиашаны иазгәашәҭеит. Иалагалоуп иҿыцны аурыс гәыԥқәа рзы аԥсуа бызшәа дырҵаразы мчыбжьык ахь ҩынтә азыҟаҵарақәа. Уи ажәытә программаҿы иҟаӡамызт, абыржәы иалаҳгалеит уи изынархо Аԥсны инхо амилаҭқәа ираҳҭароуп алшара аҳәынҭқарратә бызшәа аҵаразы. Уи аҩыза аҭагылазаашьа рзыԥҵара ииашоуп ҳәа азаҳаԥхьаӡоит. Типовая программаҿы уа иарбан родной язык ҳәа мчыбжьык ахь ҩынтә. Уажәы иалаҳгалаз, уажәшьҭа убри азҵаарагьы уаанӡа апробациа ҳасабла игәаҳҭазар, уажәшьҭа иҳарбеит уа арҵаҩы днеины абызшәа рызналгала. Убригьы азҵаара цәырҵуеит аурыс гәыԥ аҿы абызшәа ззымдыруа, хаҭала арҵаҩы днеины илырҵалароуп, убри зызҵаарагьы, убригьы хаҭала имҩаԥугалароуп. Уаанӡа Гәылрыԥшь араион знык-ҩынтә уажәы ус апробациа ахьазаҳуаз изгәаҳҭеит, аха уажәшьҭа ауаҩы далкаатәуп аурыс гәыԥ аҿы аурыс бызшәа зынӡаск аԥсшәа ззеилымкаауа, иззымдыруа ахәыҷқәа рҟынӡа изызнамго ауаҩы, арҵаҩы хаҭала далкааны убри агәыԥ ахь днеилароуп. Аида Жьоржь-иԥҳа, нас абри аханатә аидеиа шԥашәызцәырҵи, насгьы аусутә гәыԥ аус зуаз, анапхгара азҭоз, нас убырҭгьы маҷӡак иааркьаҿны, нас Аҵара аминистрраҿы 2012 шықәса рзы ишьҭыхын абри азҵаара. Ари азҵаара изныкымкәа ишьҭаҳххьеит аҵара аминистрраҿы. Аха нас еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иахьа уажәраанӡа ус инханы иҟан. 2012 шықәса рзы ари азҵаара шьҭыхын, Ада Алықьса-иԥҳа усҟан аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, лнапхгарала еиҿкаан абри аусуратә гәыԥ, абра ижәбо зегьы аусуратә гәыԥ иалахәын. Раԥхьаӡа ҳанеизозгьы ҳхала ҳаҟаӡамызт, усҟан абарҭ араионқәа рҿынтә иметодистцәа еизганы, ргәаанагарақәа ҭҵааны, еилкааны, абас абри аҩыза аусуратә гәыԥ еиҿкаан. Арҭ ашықәсқәа рыҩнуҵҟа иҟаҵаз маҷӡам, аусуратә гәыԥ уажәи-уажәи еилатәон, арҭ азҵаарақәа иҳазцәырҵуаз апроблемақәагьы зыхьцәырҵуазгьы ыҟан, аха абар иахьа алҵшәа ҳамоуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит, апрограмма шьақәырӷәӷәоуп, ҳус ҳазҿыз ҳџьабаа, сгәы иаанагоит, ус инхарым, алҵшәа бзиа иуеит ҳәа. Аиашазы, зны-зынла ус еиԥш иҟалалоит, абри ҿыцк уаналаго, ҿыцлагалак нас ианрыдугало, маҷк ианацәшәо, ҳанацәшәо, ианҳадҳамкыло, аха иҟаз акымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәа апрограммақәа аӡәгьы мап ахиҳәааӡом ҳәа сгәы иаанагоит, уи иашоуп жәаҳәарада, зны-зынла еицырзеиԥшугьы аныҟоу аҭахызар акәхап, аха нас раԥхьатәи ашьаҿа ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит. Иашоуп, хымԥада. Аусура цоит, ааӡаҩцәа нас рҭыԥ аҿы иҟоуп, ишышәҳәаз еиԥш, иара убри аганахьалагьы ааӡаҩцәа шәызхоума ахәыҷбаҳчақәа рҿы иахьа, насгьы ихадоу дызеиԥшра ааӡаҩу иахьа ахәыҷбаҳчаҿы иаҳҭаху, абри ала ихсыркәшарц сҭахуп иахьатәи сдырраҭара. Акадрқәа рпроблема ҳамоуп, ҳәарада. Ҳҳәынҭқарратә университет иалго аспециалистцәа, ари ахырхарҭала иалго, имаҷуп ҳхәыҷбаҳчақәа рҿы инеиуа, имаҷуп, зынӡагьы инеиӡом ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Нас, ҳәарада, ара ауалафахәгьы азҵаара шьҭыҵуеит. Иахьа убас алшара рымоуп, иаҳа иахьдырҳаша аԥара уахь иагоит, аус зуагьы, хәыҷык иацәхьаҵуа иахьалагазгьы ыҟоуп, аха сгәы иаанагоит, ари азҵаарагьы ӡбахоит. Ари азҵаара шьҭыхын аҵара аминистрраҿы аӡбаразы аусурақәа цоит, аилацәажәарақәа цоит. Аусура цоит иахьцалакгьы, уи ус игәыгәҭажьны аӡәгьы иаанижьӡом, азҵаара иқәгылоуп, иӡбахоит, ҳәарада. Дыззеиԥшразар ахәҭои ааӡаҩ ҳәа анышәҳәа, ааӡаҩ ахәыҷбаҳчаҿы иахьа инеиуа, лара лхаҭа убриаҟара ганрацәала дыҿиозароуп, ганрацәала абри лусура дазнеироуп, ҟазарыла дазнеироуп. Уи аҩыза агәаҳәара лымамзар, алҵшәа лоуӡом лусураҿы. Ахәыҷы дизааигәазароуп. Ахәыҷы иахьа иҟасҵари, иҿыцны ирызназгари, абри аинтерес зларкыша ҳәа абас акы данамышьҭала, ахәыҷы, иахьатәи ахәыҷы илаԥш ҳәа даара иҭбаауп, уи аинтерес иркра, уи лара лхықәкахьы ихьарԥшра лылшаӡом. Убри азын даҭахуп аҟазара злоу, аусура иацәымаашьоу. Зыҩаӡара ҳараку. Зыҩаӡара ҳараку ауаҩ, ааӡаҩ. Са схаҭала ааӡаҩ убас дызбар сҭахуп, лыҩаӡара ҳаракны, адырра бзиақәа лыманы, иаҳҳәап, ахырхарҭақәа зегьы рыла илымазароуп. Ахәыҷы изцәырымҵуа азҵаарагьы ыҟаӡам, амни ахәыҷы азҵаара иқәиргылаз аҭак иҟалоит, аҟаҵара лылшо дыҟазароуп. Инлылымшогьы ҟалозар акәхап, аха лхы аус адулароуп, есыҽны дыԥшаауазароуп, есыҽны аинтерес длыркратәы. Ҳара иаҳҭаху ахәыҷы аинтерес анилҭа ааӡаҩ, адырра уи ҟалоит. Аинтерес илыркыртәы лара убас дазҿлымҳаны, лара лус убас илҭахны, ахәыҷқәа бзиа ибаны, лус раԥхьа игылоуп, ахәыҷқәа бзиа илбароуп. Ҳапрограмма шьақәырӷәӷәоуп, аиашазы, зегьы ҳазыԥшуп, нас алҵшәа бзиақәа шаиуа ала, аха уи ала ҳара ҳусура нҵәаӡом. Ҳаԥхьаҟа иҵегьы еиҳагьы ирацәоуп ҳусқәа. Аус ааулароуп, нас алҵшәа бзиа иоурц азы дырҩегьых исҳәоит, ааӡаҩцәа бзиақәа, нас гәацԥыҳәаны ахәыҷбаҳчақәа рҿы аус руразы дырҩегьых исҳәоит, аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵатәуп, хымԥада. Аԥхьа иргыланы сара сзын ихадароу дкреативнызароуп, абри иҿыцрақәа есымша лхы аус адуло, ашьыжь данааиуа ахәыҷқәа лзы абри ҿыц иаҳзаалгеи ҳәа абыс ианылзыԥшу алҵшәа бзиа ауп. Шәеиқәшәома иара акадртә азҵаарақәа, шәҭагылазаашьа зеиԥшроу? Уи зехьынџьара иаҳзеиԥшу усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Акадртә проблема ҳзацәымцаӡеит, нас зегьы рҿеиԥш ҳаргьы ҳамоуп, аха гәык аҳажьӡом. Иахьазы иҳамоу зегьы агәаҳәарала иадгылоит рус. Аҿыццәа иааиз иааӡатәуп, идырбатәуп, нас хҩы-ԥшьҩы рҟынӡа аҿыццәа ҳамоуп. Еснагь амаашьара, агәаҳәара, агәалаҟазаара бзиа, алахҿыхра лымазароуп, ааӡаҩ длаша-лашо лгәыԥ дыҩналароуп, ашьыжь инаркны лхы-лҿы ччозароуп, раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа бзиа илбозароуп, уи ахәыҷы бзиа дузымбар, уа узынкылаӡом акы, иубахаз еснагь ҭакԥхықәрала лус налыгӡартә еиԥш лхы аус адуланы лгәыԥ дыҩналозароуп есыҽны. Иҿыцу аԥхьаҟа аус адуло, аклассикатә жанр иҳамоу, уи ишаҳго џьаргьы иҳамцаӡеит, ҳҵаратә процесс хабалак иагәыласаны иҟоуп, аха аҿыцрақәа дацәхьамҵо агәаҳәара лымазароуп еснагь. Дацәымҵо, дацәымшәо. Шәеилкаауп, аиҩызцәа, нас ииашаҵәҟьаны ахәыҷқәа аус рыдулара уи мариаӡам, ииашаҵәҟьаны уи дҟазазароуп, ахәыҷқәа аус рыдызуло, иара ҳаамҭазтәи ахәыҷқәа алаҳкаауазар, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьа адырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, иҭабуп шәусуразы. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит.